Nyob zoo, hnub no ces kuv rov qab los txog ntawm peb lub qub tsev na. Los txog ntawm peb lub qub tsev ntawm no. Los txog no mas kho siab tiag tiag li os. Rov qab los pom tej qub chaw no ces kho siab tiag tiag li na. Ntawm no, thaum ub ces kuv nyob ntawm no, peb nyob ntawm no, tiam sis zaum no peb tsis nyob ntawm no. Rov qab los pom tej qub chaw no ces kho siab tiag tiag li os. Tej roob hav no tseem sawv zom zaws. Ntawm tej no ho peb cov nquab los kuj tseem nyob li qub thiab na. Ntawm no na, peb tsob txiv lws twb loj loj lawm, ho peb tsob no yog phav hav los, tsob no yog txiv taub ntoo. Rov qab los txog ntawm no ces rov qab nco nco peb lub qub tsev, tam sim no peb tsis nyob qhov qub lawm. Ib leeg koj pom dab tsi na? Lam tub pem no. Koj pom dab tsi os? Ntawm no ces peb yuav txiv kab thoj twb loj loj na, yuav siav li os ntawm no. Ntawm no ib pliag kuv mam li coj nej los saib tias nws zoo cas. Ntawm no ces, ntawm no yog peb tsob paj os. Ntawm no yog peb tsob txiv lws thiab na. Los txog ntawm no ces kho siab tiag tiag li os. Thaum ub mas peb nyob ntawm no peb muaj txiv kab thoj ntau ntau, tam sim no txiv kab thoj tseem txi ncw ncw no na yuav siav. Ho nyob qhov twg los pom tag nrho lawm. Ho zaum no ces, tam no ces tej no nyob ntsiag to tsis muaj neeg nyob li. Xav xav. Ntawm no ces yog ntawm peb lub zos na, kho siab tiag tiag. Kho siab heev na. Tus nrad yog leej twg ne? Ntawm no puag tim, puag tim ub tim na. Los txog ntawm peb lub zos no ces kho siab heev.